أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبير والحمد لله كثير وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون فقال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Ma'asyiral muslimin jemaah salat Id yang dimuliakan Allah. Ramadan tahun ini sungguh berbeda dengan Ramadan tahun yang lalu. Di tahun ini Allah Subhanahu wa taala berikan cobaan buat kaum muslimin di seluruh belahan dunia, yaitu dengan adanya virus corona yang telah memakan korban ribuan bahkan jutaan manusia. Tentunya kita merasa khawatir dengan pandemi virus ini, tetapi sebagai seorang yang beriman, kejadian ini bisa kita jadikan sebagai cobaan dan keimanan serta ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah kita akan semakin dekat kepada Sang Pencipta ataukah kita akan semakin jauh dari Sang Pencipta? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ma'asyiral muslimin jemaah salat Id yang dimuliakan Allah. Ketika kita telah menyatakan diri kita mengaku beriman kepada Allah dan Rasulnya, serta kita tunduk dan patuh menjalankan perintah Allah dan berusaha menjauhi larangannya, tetapi harus diingat bahwa keimanan kita akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Baqarah ayat 155 dan 156. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Dan kami pasti akan menguji kaum sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta jiwa dan buah-buahan, dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapakah orang yang bersabar? Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yaitu orang-orang yang apabila ditertimpa musibah mereka akan berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya kami milik Allah dan sewaktu-waktu kami akan kembali kepada Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Rasa takut yang menimpa kita saat ini adalah tertularnya kita dengan COVID-19 yang mampu mengorbankan jiwa secara cepat, sehingga kita akan merasa takut dengan datangnya kematian. Bulan Ramadan telah mendidik kita, memberi pelajaran yang berharga buat kita semua. Hikmahnya adalah Ramadan mendidik kita untuk amanah, jujur dan berbuat yang baik dan bermanfaat dalam menjaga lisan kita. Selain itu pula Ramadan mendidik kita untuk belajar bersabar, menerima cobaan dan ujian yang datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan adanya cobaan pandemi COVID-19, marilah kita sama-sama untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala
Bahwasanya kematian tidak mengenal waktu dan tidak mengenal tempat serta tidak mengenal usia. Ajal pasti itu terjadi dan akan menghampiri kita semua. Sebagaimana firman Allah di dalam surat Al-A'raf, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhirun sa'atan wa la yastaqdimun. Dan setiap umat manusia mempunyai ajal atau batas waktu, dan apabila ajal itu tiba, mereka tidak dapat meminta penundaan atau percepatan barang sesaat pun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kematian bukanlah sesuatu yang harus kita takuti, diminta atau tidak. Kematian itu pasti akan menjemput kita. Tetapi yang harus kita pikirkan dan yang harus kita usahakan adalah bagaimana kita mempersiapkan kehidupan setelah kematian. Oleh karena itu, kematian itu adalah kunci atau pintu menuju surga dan neraka, sebagaimana balasan atas perbuatan kita selama hidup di dunia yang fana ini. Dan kita harus tetap waspada, mawas diri dan introspeksi diri dan berkaca dari kehidupan untuk meraih kehidupan yang hasanah di dunia wal akhirah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita selama bulan suci Ramadan, baik yang wajib maupun yang sunnah, dan amal ibadah kita yang lainnya. Dan kita berharap memohon ampunan atas segala dosa yang kita lakukan, baik disengaja maupun yang tidak disengaja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dambi." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan iman dan semata-mata mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan mengampuni segala dosa-dosanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Semoga puasa yang telah kita lakukan mampu memberikan warna dalam kehidupan kita untuk menuju ke arah yang lebih baik, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua sebagai hamba-hamba Allah yang bertakwa kepadanya, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mematikan kita dalam keadaan takwa, dalam keadaan iman, dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun taqullaha haqqa tuqatih wa alamu anna Allaha amarakum bis salati nabiyyikum qadima. Faqala Allah ta'ala fil kitabihil karim, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'in wa ad'anna mahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un
قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين وعلي كلمتك إلى يوم الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أعز الإسلام للمسلمين اللهم أعز الإسلام للمسلمين اللهم أعز الإسلام للمسلمين اللهم سلمنا من فتنة هذه الجمال اللهم سلمنا من فتنة هذه الجمال اللهم سلمنا من فتنة هذه الجمال اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة من أمة سيدنا محمد اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة من أمة سيدنا محمد اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جميع الناس ليوم لا ريب فيه إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك السلامة في الدين والدنيا والآخرة والعافية في الجسد والزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم حول يا الله في شجرة الموت ونجية من النار والعبد عند الحساب اللهم ارفع عنا البلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسرور والمهتر والفقر والشدائد والمهن ما ترى منها وما بطن من بلادنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين آمن اللهم انصر اللهم أعز الإسلام للمسلمين اللهم انصر الإسلام للمسلمين والمسلمات اللهم إنا أعوذ بك من البرص من الجنون والجذام ومن شر الأسباب والعالم ومن وباء القرن ومن العلماء الدين ومن الأرض أداء الأمور ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الذي يذكركم واشكروا على نعمته يعطيكم ولا ذكر الله أكبر الله أكبر